Iturikitie kunenkerwa malalamiko jamaingi ni aciari na inya arimu kuringana na mantu jaria jakarite ya form 1 selection. Especially arimu baa baritana day schools na aciari baa bathomaithia ana day schools. Kwina mchanganyiko mkubwa. Nontu nukwona mwana ari, for example, Imenti North, kiwa kuyukia side ya a day school ndene ya Embu kana Laikipia. So, gukethira kwina matatizo jamaingi mono nontu day schools cieyithirwe na cia introducirwe nontu bwa utethia aciari bara mono batiuciumba. Na kwou twethira tutina kwithikanira mono, tutithira twitethania. Bautwi twi kiama, tutina thina na national schools na extra county schools. Lakini day schools icibati kana ira tugwita county, sub county schools, iciibati kwa allowed kuyuka kiaritwa kuringana na vicinity ira benio, kenda baplacwa schools ira cii akui, nontu aritwa baba bariuma nja bagita school. Na ringi kwithira kwina mantu ya lunch. So, utibwo mwana omba kuuma skuru ya, for example, Igembe South, eta Imenti South, na iskuru ya day. Na riu kwa mwociari burden ingi ya witwa muririe na akarara, na kumuriria irio biria akaria ugoro. So, au kinya kwethira itukua 100% transition, tutikwithira tukizingatia mantu jara nayo utethia mwana, nayo utethia muciari. Number two, itukwona thirikari is not prepared. Batari prepared buru mantu ya 100% transition. Nontu bwa social distancing ii yareterwe no mantu ya COVID-19, no tukumenya indasi bietu bika congested. Na kwou, actually, we are not prepared. Nontu bwa 100% transition, tutina arimu bakwana, bakuwa those classes, tutina irasi bia kwana, bia wika aritwa. So, in secondary schools, we are facing a crisis. Crisis nontu bwa kwithira the government is not prepared, and the planning ya government is poor ku receive mantu ya 100% transition. Na kwou bira tukwenda batu tukuria the Ministry of Education, mantu ya national schools na extra county bathairie nau bakuthithiria, lakini we ya kiri placement ya day schools ni itiirwe principals na kethira i county director na sub county directors bakathithia placement kuringana na convenience ya mwana na aromba gwita akathoma bwega. Currently, twina shortage ya aritani ndene ya the country of 100,000. So, ituku appreciate ministry kututengera mbeca cia kwandika arimu 5,000. Lakini 5,000 is a drop in the ocean. Nontu out of 100,000, tukaewa 5,000, utibwa actually twathithia. Which means now, aciari bo baikithira bena burden still ya kwandika arimu. Nontu utibwa ana bakaretwa cukuru, gutwike still batikuritanwa. Kwou itukuria ministry na government ibaurie mbeca cia kwandika arimu bakung'ana, nontu riria twaplanire mantu 100% transition, uti mwana atiwa atitite form 1. Itwabati kwithira twina proper planning makiri mantu ya infrastructure, classrooms irio, into bibingi kethira ija cioro birio bie biatumurwa ni ana bau, na other infrastructural development projects, kenda twithira at least itutethia mwana, tika twiyite kudamp mwana in secondary schools, bora tu onwa a school ya secondary, lakini kiri mantu ya quality education atumiona.